Polska może pomóc Ukrainie w kryzysie energetycznym, a przy okazji sobie. Spór o Grenlandię może wysadzić układ o LNG między USA a Europą. Rośnie dziura naftowa w Rosji, więc Kreml wyprzedaje rezerwy najszybciej od pandemii. Jest 19 stycznia 2026 roku, nazywam się Wojciech Jakubik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Dziura naftowa na 2,5 biliona rubli w budżecie Rosji i nowy cios z Europy. Rosjanie zarabiają na gazie i ropie najmniej w tej dekadzie. Wyprzedają rezerwy w tempie szybszym niż w pandemii, by łatać dziurę budżetową, a niebawem uderzy w nich obniżka ceny maksymalnej w ramach sankcji unijnych. Przychody Rosji ze sprzedaży gazu i ropy w 2025 roku spadły o 24% do 8,48 biliona rubli i był to wynik najgorszy od 2020 roku. To skutek spadku cen ropy o ponad 18% w 2025 roku i wzrostu wartości rubla. Rosjanie sprzedają ropę za taniejące dolary i realizują budżet w drożejących rublach. Mają coraz mniej pieniędzy z węglowodorów do dyspozycji. Problem przekroczył oczekiwania rządu, który szacował spadek przychodów z 10,94 do 8,65 bilionów rubli. To luka przekraczająca 2,5 biliona rubli. Tymczasem w nowym roku nadchodzi kolejne uderzenie z Unii Europejskiej. Baryłka ropy naftowej z Rosji zgodnie z obniżoną ceną maksymalną będzie kosztować od 1 lutego 44,1 dolara. To skutek rewizji ustalonej przez Radę Unii Europejskiej w ramach mechanizmu ceny maksymalnej, czyli jednych z sankcji G7 na inwazję Rosji na Ukrainie. Zakłada on utrzymanie dostaw ropy z Rosji do krajów trzecich pod warunkiem obniżki ceny do ustalonego limitu. Początkowo wynosił on $60 za baryłkę Urals, ale został zrewidowany w październiku 2025 roku do $47,6 za baryłkę i rewizję co najmniej 6 miesięcy w ramach 18 pakietu sankcji unijnych. Następna rewizja przypada na 1 lutego 2026 roku. Sprzedawcy, którzy nie dostosują się do tych restrykcji, muszą liczyć się z konsekwencjami. Omijanie ich było możliwe dzięki pracy tzw. floty widmo-tankowców rosyjskich dostarczających baryłki powyżej limitu. To jednostki bez albo z wątpliwym ubezpieczeniem, zmieniające bandery i właścicieli, często nie wypełniające wymogów technicznych. Wykorzystanie takich tankowców podnosi koszty i obniża przychody Rosjan ze sprzedaży ropy. Według agencji Argus średnia cena ropy rosyjskiej Urals w grudniu spadła do $35,6 za baryłkę względem $41,1 w listopadzie. Przecena wobec Brent wzrosła z 22,5 do $27,1 za baryłkę. Oznacza to, że cena maksymalna obniża faktyczną cenę sprzedaży ropy rosyjskiej ze względu na limit oraz ryzyko związane z jego przekraczaniem. Pozostałe sankcje w postaci embargo na dostawy obniżają wolumen dostaw. Z kolei zdarzenia jak sankcje USA wobec Rosnieftu i Łukoila czy zatrzymania kolejnych tankowców przez Amerykanów lub Europejczyków podnoszą dodatkowo ryzyko, obniżając marże Rosjan. To razem daje coraz bardziej widoczny efekt gospodarczy. Rosjanie stracili na spadku sprzedaży ropy, który nastąpił w poprzednich latach, a obecnie tracą na coraz mniejszej wartości ich baryłki oraz coraz wyższych kosztach sankcji. Z tego względu będzie im coraz trudniej rekompensować straty w sektorze ropy i gazu poprzez większą sprzedaż, szczególnie w warunkach nadpodaży w sektorze naftowym oraz konieczności budowy nowej infrastruktury w celu istotnego zwiększenia dostaw gazu na nowe rynki w Azji. W okresie od 16 stycznia do 5 lutego 2026 roku Ministerstwo Finansów Rosji planuje sprzedawać juany oraz złoto z Funduszu Bogactwa Narodowego w rekordowym tempie 12,8 miliarda rubli dziennie na łączną sumę 192,1 miliarda rubli. To tempo szybsze niż w czasie pandemii. Jedną z przyczyn jest rosnąca różnica między ceną Urals a Brent. Ten dyferencjał będzie dalej rósł przez obniżoną cenę maksymalną. Resort Finansów przewiduje 8,9 bilionów rubli przychodów z gazu i ropy Rosji w 2026 roku. Jednakże już teraz analitycy rosyjscy przewidują, że zabraknie od 1,1 do nawet 3 bilionów rubli. Byłaby to jeszcze większa luka niż w 2025 roku. Oznaczałoby to, że drenaż Funduszu Bogactwa Narodowego będzie postępował. Posiada on obecnie około 4,1 biliona rubli środków płynnych. Sprzedał od początku inwazji już 60% posiadanego złota, a rezerwy walut zagranicznych liczą najmniej od utworzenia funduszu.
Czas na pozostałe wieści, na początek z Polski. Zmiany w KGHM. Skarb Państwa zgłosił kandydatów do Rady Nadzorczej KGHM-u, a wśród nich znaleźli się Zbigniew Ciąkalski, Artur Ulrich, Łukasz Żelewski i Remigiusz Paszkiewicz. Walne odbędzie się 20 stycznia w Lubinie. Pieniądze na atom. Bank Gospodarstwa Krajowego przedstawił polskim elektrowniom jądrowym możliwości dofinansowania budowy elektrowni jądrowej na Pomorzu. Według PEI wstępne oferty od polskich banków opiewają na około 35 miliardów złotych finansowania długoterminowego projektu, którego wartość jest szacowana dotychczas na 192 miliardy złotych. Na pomoc Ukrainie. Ukraina apeluje o jak najszybsze zwiększenie dostaw energii z Unii Europejskiej. Chodzi o zakupy mające usunąć lukę po atakach rosyjskich, które przerywają dostawy prądu i ciepła w dużych miastach przy mrozach sięgających minus 20 stopni. Wywiad Ukrainy przekonuje, że Rosjanie prowadzą ataki na cywilną energetykę celowo, aby złamać morale obrońców w czasie inwazji. Polska może pomóc Ukrainie i sobie, a więcej na stronie energydrink.today. Teraz wieści z Europy. Słowacki atom, a Polska. Prezydent USA Donald Trump spotkał się z premierem Słowacji Robertem Fico, by podpisać umowę o cywilnej współpracy jądrowej. Słowacy są drudzy w Europie po Polsce z takim układem. Podobnie jak Warszawa liczą na technologię AP1000. Amerykanie chcą ekspansji w całym regionie z hubem technologicznym w Polsce. Sprzeciw Europy. Liczne media zachodnie sugerują, że Unia Europejska może zareagować na cła USA wobec wybranych krajów wspierających się o przyszłość Grenlandii i skorzystać z mechanizmu, który ograniczy inwestycje amerykańskie w Europie. Mógłby uderzyć w układ energetyczny USA-Unia o zwiększeniu dostaw LNG. Amerykanie wprowadzili cła 10% wobec Danii, Norwegii, Niemiec, Francji, Finlandii, Szwecji i Wielkiej Brytanii, które wysłały żołnierzy na Grenlandię. Koniec produktów naftowych? Unia Europejska zakazuje od 2026 roku importu rosyjskich produktów naftowych jak benzyna czy olej napędowy. To uderzenie w rafinerie w Indiach i Turcji, które przerabiały ropę z Rosji na ten surowiec. Pozostaje im poszukiwanie luk pozwalających ukryć pochodzenie surowca. Blokada Chin. Unia Europejska zamierza stopniowo wycofywać sprzęt z Chin z infrastruktury krytycznej w telekomunikacji, energetyce oraz sektorze bezpieczeństwa. Mają temu posłużyć przepisy o dostawcach wysokiego ryzyka, które zostaną zharmonizowane na poziomie całej Unii. Dotychczas kraje członkowskie podchodziły do nich różnie. Jeszcze wieści ze świata. Sojusz sojuszem. Od początku roku Chiny całkowicie zaprzestały importu energii z Rosji, nie realizując nawet minimalnych wolumenów przewidzianych w kontrakcie. Decyzja wynika z wysokich cen oferowanych przez Rosjan, których sektor jest nieefektywny. Dominacja jądrowa. Rosja i Chiny kontrolują ponad 90% elektrowni jądrowych na świecie od 2016 roku, wykorzystując eksport energii jądrowej jako narzędzie polityki zagranicznej. Z 63 nowych reaktorów 57 było realizowane przez te państwa. Rosatom jest coraz bardziej zależny od Chin, ale Zachód jest w jeszcze gorszej sytuacji. Realizm w Wenezueli. Departament Energii USA poinformował, że chce jak najszybciej wywalczyć Chevronowi poszerzoną koncesję na wydobycie ropy w Wenezueli. Perspektywa odbudowy produkcji w nieefektywnym sektorze jest jednak odległa. Sektor wydobywczy ocenia ją realistycznie. Knebel w Iranie. Według danych Reutersa walka reżimu w Iranie z protestującymi doprowadziła już do pojawienia się ponad 5 000 ofiar. Teheran ogranicza siłą opór społeczny wywołany złymi warunkami ekonomicznymi. Amerykanie nie mówią już o ataku. Ropa Brent kosztuje około $64 za baryłkę. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następna oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.